Республикӑн тӗллевлӗ программисене хутшӑнса Хӗрлӗ Чутай районӗнче те нумай хваттерлӗ ҫурт-йӗр тӑвасси вӑй илчӗ. Юлашки вӑхӑтра кӑна район центрӗнче ҫавнашкал тӑватӑ ҫурт ҫӗкленнӗ. Кӑҫалхи ӗмӗтсем те чутайсен пысӑк. Ҫак вырӑнта ҫывӑх вӑхӑтра нумай хваттерлӗ тата тепӗр ҫурт ҫӗкленӗ. Унӑн никӗсне хывмашкӑн халӗ тытӑнаҫҫӗ. Тин кӑна куҫ умӗнчех ӳссе ларнӑ ҫак капмар ҫурт Унта пурӑнма куҫакансене кӑна савӑнтармасть, вӑл Хӗрлӗ Чутайне илем кӳрет. Унта вӑрҫӑ ветеранӗсемпе юхӑннӑ ҫурт-йӗртен куҫакан ҫынсене хваттерсемпе тивӗҫтерӗҫ. Ҫак хӑтлӑха Патӑрьел строителӗсем тӑваҫҫӗ. Вӗсем Чутайӗнчи объектсенче улттӑмӗш ҫул ӗнтӗ тӑрӑшаҫҫӗ. Икӗ-виҫӗ хутлӑ пурӑнмалли ҫуртсем уже туса пӗтертӗмӗр. Кунта виҫҫӗмӗш ҫурт фундаментне хурасшӑн. Ҫуртне камсем валли тӑватӑр? Ҫуртсене унта 15 ҫемье ҫуратта ачасем пулаҫҫӗ ӗнтӗ. Ытти вара мӗн сутмалли ҫурт. А? Укҫалла илекенсем пулаҫҫӗ. Хӗрлӗ Чутайӗнче пурӑнмалли условисене лайӑхлатмашкӑн черете 680 ҫемье тӑнӑ. Вӗсенчен чылайӑшӗ ҫакна тумашкӑн патшалӑх программин пулӑшӑвӗпе усӑ курӗ. Игорь Поручиков, Сергей Рябчиков, Республика.